Voici sans doute les dernières neiges sur les versants nord et ouest des montagnes, sous le ciel qui se réchauffe presque trop vite. Il me semble cette année que je les regretterai et je voudrais les retenir. Elles vont fondre, imprégner d'eau froide les prés pauvres de ces pentes sans arbres, devenir ruissellement sonores ici et là dans les champs, les herbes encore jaunes, la paille. Chose, elle aussi, qui émerveille, mais j'aurais voulu plus longtemps garder l'autre, l'aérienne lessive passée au bleu, les tendres miroirs sans brillant, les fuyants terminent. J'aurais voulu m'en éclairer encore, y abreuver mes yeux. Lettre de l'étranger. Je laisse à ma manière paresseuse circuler ces images, espérant parmi elles trouver la bonne, la plus juste, qui n'est pas encore trouvée et ne le sera d'ailleurs jamais, parce que rien ne peut être identifié, confondu à rien, parce qu'on ne peut rien atteindre ni posséder vraiment, parce que nous n'avons qu'une langue d'homme. Bourgeon hâtif, pressé, prompte feuille, verdure immanente. Ne chassez pas trop vite, c'est trop attardé, d'oiseaux blancs. Ces ruches de feuilles, et là-haut loin, ces ruches de cristal. Ici de nouveau surgissent les couleurs, sur fond de terre, à l'abri des cypresses dans leur enclos sombre. Le troupeau des couleurs, des fleurs. Il y a aussi les feux des saules, une charrette, un homme accroupi travaillant on ne sait à quoi, un arrosoir. Le rose insaisissable jaillit suspendu, va l'arrêter. Dans l'abri derrière les barrières vertes, ces braises qui ne brûlent pas si on ne les prend dans sa main, mais s'y éteignent vite. L'aube des arbres du bois. Comme il est étonnant que cela doive se changer bientôt en fruits ronds et lourds, tels des œufs d'oiseaux. Arbres un instant couverts d'ailes qui vont tomber, jaunir, s'éparpiller, se remélanger à la terre encore humide. Là-haut, ces abeilles froides chassées par celles du soleil. Je voudrais marcher là-haut maintenant, atteindre le bord de ces miroirs, de ces lacs qui se résorbent lentement, y plonger le visage au-dessus des arbres et des fleurs. Les neiges vont fondre. Elles commencent à fondre. Elles sont effacées par la tiédeur de l'air, piquées de cris d'oiseaux comme une étoffe. Bientôt elles ruisselleront, sonores, dans la paille des champs. Elles descendront, viendront à nous, rapides, froides, limpides, bondissantes. Elles vont se dénouer comme des nuages. Ah, qu'on regarde encore cela, qu'on le recueille et le respire. Ce sont les cimes qui se dénouent et ruissellent et courent vers nous. Mais c'est bien autre chose, je dois seulement laisser le flot passer, les eaux courir, descendre, m'alimenter. Source suspendue, cime devenue source, allumée autour de nous très haut. Une lumière que l'altitude et le froid cristallisent, et soudain, ou peu à peu, la saison venue, elle quitte ses hauteurs, se dénoue, et vient à nous rapide et gaie, une bousculade amortie par les herbes. Neige qui se décoiffe, dépeignée en ruisseaux, neige que les nœuds du froid tenaient serrés, et retire-t-on ses peignes, ses épingles, elle croule, elle ruisselle en mèches vives, parfumées, toutes les eaux fraîchement crépitantes du printemps dans les prés. Continuerai-je ainsi, je crois, que je ne tarderai pas à murmurer un nom, plusieurs noms peut-être, de ceux que je n'ai
pas dit assez haut quand je l'aurais pu, trop avare ou trop soucieux que j'étais de ma vie. L'âge froid commence, qui, lui, ne connaîtra pas d'heureuse débâcle, de dégel, du moins sur le versant visible de ce monde-ci, et je le surprends de plus en plus souvent à s'égarer dans des rêveries qui remontent le temps pour en oublier l'irrésistible et indéviable courant et déboucher en amont sur une source qui prend divers visages, quelquefois très vagues ou tout à fait inconnus, mais ce sont toujours des visages et plus seulement des eaux fraîches et vives. La figure et l'eau lointaine sont comme tressées ensemble. L'eau n'est plus que du lierre autour de son corps ou une dentelle, et l'âge, caché dans l'embrasure, je le surprends déjà qui épie, se souvient, regrette peut-être, ou se reprend à rêver. Mais je m'approche à nouveau maintenant de cet œuf blanc dans le nid de la brume. La légère troupe féminine s'égaille et je n'entends presque plus le grelot de ses rires. Je me tiens un peu plus tranquille dans cette lumière de Mars que rien semble pouvoir briser. Source nouée par le froid, par la hauteur, à la limite entre ciel et montagne, je n'ai pas tort de vous confondre avec la lune ou de vous y rattacher. Vous me lavez les yeux. Je reçois ainsi parfois votre ablution. Je ferme les paupières, je les relève. Il me semble que mon regard porte un peu plus loin, qu'il me précède et que je dois le suivre. Je garderai cette obole blanche pour le passeur qu'il n'y a plus.